Noswaith dda, gyfeillion. Y dechrau fanna ddim wedi gweithio cystal ag o'n i'n meddwl y bydd, o gobeithio bydd gweddill y noson yn mynd yn iawn. Alaw di fy enw i, Alaw Griffiths. Fi sy'n cael y fraint o gyflwyno y noson yma a cyflwyno y ddau yma i chi heno yma. Llongyfarchiadau yn gyntaf i Elinor Wyn Reynolds, os na'n ddeud yn iawn, ar gyhoeddi y llyfr bach arbennig yma, Llyfr Bach Nadolig. Tra mae'r plant adre yn agor i'w calendrau advent ac yn cael y chocolate bach, dwi'n agor hwn ac yn darllen hwn. Dwi ddim yn mynd i fod yma drwy gydol y Lansiad, fyddwch chi'n pawb yn falch iawn o glywed. Dwi'n mynd i ddiflannu mewn munud, ond jyst i ddeithio chi i gychwyn fod yna modd a chroeso cynnes iawn i chi ddefnyddio chat yma. A dwi'n gweld bod yna rhai yn gwneud yn barod. Os ydych chi eisiau i bawb weld eich neges chi, nid dim ond Tudur Dylan a Elinor a finne, mae eisiau chi ddewis all panelists and attendees. Mae yna 5 ohonoch chi yma'n barod sydd yn ffantastig. Croeso mawr i bawb. A noswaith dda i chi, Betty Wyn, diolch i chi. Da ni yma mewn cydweithrediad a capel y Priordy yn dydyn. A mae yna groeso cynnes iawn i bob un ohonoch chi yma hefo ni hefyd. Reit, dyna ddigon gen i, dwi'n meddwl. Os ydy unrhyw beth yn mynd yn anghywir heno man, fy mae i ydi o. Nid bai Tudur Dylan ag Elinor o gwbl. Diolch o galon Dylan am gytuno i fod yma i holi Elinor ar yn rhan ni Barddas hefyd. Mwynhewch o sgwrs bawb, a mi wna i weld chi toc. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Alaw, a gai i ategu y croeso ar gyfer Lansiad Llyfr Bach Nadolig. Dwi'n mynd i sôn am hyn reit ar y cychwyn, a mi fyddai'n sôn amdano fo'r y diwedd hefyd. Maen nhw ar gael yn eich siopa llyfrau lleol. Ond y neges sydd wedi dod ata ni ydy bod nhw yn prynhau. Mae pawb eisiau copi, felly cerwch allan i brynu'n. Ie, Llyfr Bach Nadolig, Elinor. A, wel, dwi'n mynd cytuno fe'r ansoddair bach. Wel, mae o'n fach o bosib, llai na rei llyfrau, ond mae beth sydd tu fewn yn drysor. Ac oedd Alaw wedi cyfeirio fanna pan mor plant yn agor i calendra advent a yn bita i siocledi bach nhw. Wel, be mae hi'n gwneud ydy mynd ag yn darllen un. A mae yna 24 o gyfraniadau. Oedd hwnna wedi cael ei gynllunio reit o'r cychwyn i fod yn calendar advent? Wel, nagoedd yw'r ateb syml. A mae yna 25 o gyfraniadau oherwydd ar un ffenest fe gewch chi 2 englyn am bris un ffenest. Beth bynnag, mi ddechreuon ni gan feddwl y bysyn ni'n licio cael 20 cyfraniad ar gyfer y gyfrol. A dyma fi meddwl am 20 o bobl i gyfrannu at y gyfrol. A meddwl am un person ychwanegol, a dwi ddim yn cofio pwy nawr, ac ychwanegu 1 ar 20. Ac ar y foment honno, nes i feddwl, mae angen 4 ar 20 yn dos, achos mae yna 4 ar 20 ffenest i'r calendar advent. Felly mae'r gyfrol hon, hyd yn Nadolig, dwi'n meddwl, cnywyllyn hyd yn Nadolig, yw disgwyl. Ac mae'r gyfrol hon yn gadael i chi ddisgwyl am 4 diwrnod ar 20 o fis Rhagfyr mewn i amser Nadolig. Felly dyna oedd y syniad mewn gwirionedd. Ond chynlluniwyd mae honno felly hyd at yn eitha hwyr yn y broses. Wel, mae wedi gweithio yn fendigedig ac felly, allan nhw fod yn defnyddio hwn fel calendar advent o flwyddyn i flwyddyn fel oedd yn digwydd yn tŷ ni ers talwm. Ond awn ni mi fewn i hynny. Wel, please, yeah. Be? Dwed yr hanes. Wel, ie, dyna sydd oedd un ti ni. Mae plant yddi yma yn cael calendar advent newydd bob blwyddyn. Ond y ffordd hyfryd oedd gen yn rhieni oedd roi'r un calendar advent a wedyn rhoi y calendar advent bob mis Ionawr mewn rhyw lyfr, y Beibl oedd dwi'n meddwl, mewn rhyw andros o lyfr mawr trwm a'i gaio fel bod
bod ni'n cael yr argraff bod ni'n agor o'r newydd y flwyddyn wedyn. A fi oedd hi felly am flynyddoedd tan o'n i'n rhyw 27 oed, os cofio'n iawn. Ond nôl at Llyfr Bach Nadolig. Dy hoff Nadolig di? Sgyn ti ryw un Nadolig? I rei yna chi sydd ddim wedi cael y cyfle i ddarllen y llyfr gwirionedd. Mae'n gan Elin, mae'n llyfr bendigedig. A mae hwnnw'n cyfeirio at dy blentyndod di. Sgyn ti ryw un hoff Nadolig? Fi ddim yn meddwl bod yna un yn fwy na'i gilydd yn sefyll mas, ond dwi yn cofio un Nadolig o'n i'n deheu am Tiny Tears. Ac un Nadolig felly, wrth gwrs, nath Siôn Corn wrando ar y ffaith bod fi eisiau Tiny Tears. O, gyda llaw, doedden ni ddim yn ysgrifennu llythyron at Siôn Corn yn tu ni. Oedd mam yn cofio rhyw Nadolig pan oedd y mrawd bach, mae gen i 2 frawd, a pan oedd y brawd ienga yn fabi, felly mae rhaid mae chydig fusoedd oedd ei Nadolig cyntaf fe. A dyma hi'n clywed fi yn dweud wrtho fe, ac mae Eleanor Wyn wedi gofyn i Siôn Corn i ddod â mwnci i ti. A nath mam just fynd, ac felly, y pwynt hwnnw, gyda llaw fe gafodd e mwnci am Nadolig, lle bod ti'n becso fyna, Dylan. A mae'r mwnci dal yn fyw. Os yw hwnna'n neud synwyr, mae dal ar dir byw. Beth bynnag, ond y rheol wedyn oedd bod Siôn Corn yn ffrindiau gyda Nain, sef mam fy mam. Ac oni bai bod ni'n dweud wrth Nain yn union beth o'n i eisiau, bydde Nain ffili trosglwyddo'r neges i Siôn Corn mewn digon o bryd. A nawr dwi'n meddwl amdano fe, drian y Nain, achos mae rhaid bod, wel enghraifft, allai ddychmygu ymrodyr yn dweud, wi moyn Scalextrix XR3i Super Deluxe. A mae rhaid bod Nain yn ista yna yn meddwl, dim syniad. Felly oedd rhaid iddi gofio beth oedd y tri ohonyn nhw. Ac o'n i'n gorfod sibrwd yn ei chlyst i drian. Beth bynnag. Wel, unrhyw rieni sy'n gwrando ac yn gwylio wan, dwi'n siŵr bod nhw wedi cael syniadau am drosglwyddo'r wybodaeth yma i Siôn Corn. Ond fel da ni wedi sôn, mae yna nifer o gyfraniadau yn y gyfrol yma, a da ni'n lwcus iawn. Mae yna 3 wedi recordio i cyfraniad, a dwi'n meddwl bod ni yn mynd i glywed cyfraniad osian yn gyntaf, a mae Alaw yn y cefndir yn barod iawn i roi ymlaen. Nes i ddeud i feio fi yn dos y pethau ddim yn gweithio'n iawn. 2 funud fydda efo chi rwan yn feiriadau. O, mae'n iawn. Wel, reit. O'n i'n mynd i fynd i'r byd rhyngwladol nesaf, felly nawn ni wrando ar osian wedyn. Achos dim llyfr yn ymwneud â Chymru'n unig ydy'r llyfr yma. Mae yna flas rhyngwladol i'r llyfr. Lly di egluro chydig? Gallaf, oes, mae yna gyfraniad enghraifft gan Marian Loeffler sydd yn Almaenes, ac mae hi'n sôn am ei nadoligau hi yn yr Almaen, yn nwyrain yr Almaen wrth gwrs. Ac mae hwnna'n yn swnio'n hyfryd iawn i ni, achos i ni wedi mabwysiadu llawer o'r traddodiadau ellmynnig Sgandinafaidd ac yn y blaen wrth ddathlu'r Nadolig heddi. Ond yn ogystal â hynny, mae yna nadoligau exotic yna, enghraifft, mae Idris Reynolds wedi ysgrifennu cerdd ynglyn â Nadolig allan yn Sbaen. Felly mae'n debyg mae yn Sbaen bydd Idris fel arfer yn dathlu i Nadolig. Ac felly nid dim ond Cymru sydd yn ymddangos yn y gyfrol. Ac mae'r straeon yn y gyfrol nid dim ond yn neud â phlentyndod, maen nhw'n neud â bod yn oedolyn hefyd. Ac hefyd, mae yna gydbwysedd yn y gyfrol o gerddi a rhyddiaeth. O'n i'n gofyn am byty o rhyddiaeth, chydig gannoedd o eiriau, yn rhannu rhyw stori nadoligaidd gyda'r darllenydd. Ydy, dwi'n meddwl bod y cyfuniad yna o ryddiaeth, mae gen ti farddoniaeth, ond hefyd mae yna lyniau hyfryd. Dwi'n siŵr bod ti wedi mwynhau gosod y llyfr at ei gilydd. Mae wedi bod yn hyfryd.
Mae wedi bod yn hyfryd, ac fe gafon ni luniau gan rai ffotograffur proffesiynol, Iestyn Hughes, Emyr Young, Christina Banholzer, Betsan Evans hefyd, a Sioned Birchall. Ond yn y cawdel yma o luniau hefyd, mae yna luniau personol o neiddo i, ond hefyd mae yna luniau o'r Priordy, a lluniau gan Tudur Dylan Jones, dwi'n meddwl. Felly mae, achos bod stori'r geni sydd yn digwydd mewn capeli ar hyd a lled Cymru a thu hwnt, mor bwysig i'n profiad ni o Nadolig. Ac felly, o'n i'n awyddus iawn i gael lluniau o oedfaon Nadolig lle mae plant yn dweud y stori anhygoel yma yn ei ffordd i hafal eu hunan nhw. A dwi wedi cael neges gan Alaw yn deud bod y problemau technegol wedi cael eu datrys, ac felly awn ni drosodd at Osian. Helo bawb, diolch o galon am y cyfle i gyfrannu'r gyfrol wych yma gan Digwyddiad Barddas ac am gyfle i rannu ngwaith efo chi fel hyn. Dwi'n mynd i ddarllen yn nghyfraniad byr iawn i'r gyfrol, sef yr englyn hwn nes i sgwennu, yn hel atgofion am addurno'r Nadolig efo'n nhad yn blentyn. Mae'r gyfrol yn llawn anrhegion bach a mawr, felly cofiwch gael gafal arni, a chofiwch gefnogi eich siop lyfrau leol yn ystod cyfnod y Nadolig. Y goeden Nadolig. Fesul darn, rhowys garni, dyro ser yn drysorau dosti. Un bore cei, ei brig hi, a golau'r ser di gwelwi. Nadolig llawen. Wel, ar ddyrchog, Osian Wyn Owen y fanna, ac un o'r englynion o ti yn sôn amdanyn nhw. O ti'n sôn hefyd bod na amrywiaeth mawr o ran y lluniau, o ran rhyddiaeth a barddoniaeth. Ond mae yna amrywiaeth hefyd o ran naws yn y gyfrol. Da ni'n meddwl am Nadolig fel cyfnod hapus. Da ni'n gallu gweld ar dy ben di'r holl liwiau nadoligaidd yma. Ond dydy'r gyfrol ddim yn bert i gyd. O ti'n defnyddio'r gair pert ar y cychwyn, ond mae yna dristwch na hefyd yn does? Achos mae yna gofio a hiraethu am bobl nad un nhw gyda ni bellach. Mae Anes Glyn yn ei darn hi o ryddiaeth yn sôn am hynny. A gyda goleuni'r tinsel, mae yna adlewyrchiad falle mewn dagre hefyd. A mae yna straeon sydd yn ymwneud â threigl amser fel bydde rhywun yn dychmygu. Mae gen i stori, dyw hi ddim yn stori, mae hi'n eitha doniol, ond mae'n drist hefyd, sef stori John Gower, Drian. Mae'n anodd anghofio, a John yn blentyn, yn amlwg, dyw e ddim wedi gallu anghofio na i ddim alw fe'n trauma, o siom, ie? Oedd e wedi gofyn am siwt am Nadolig, ac oedd e wedi ystyried y bydde fe'n cael siwt cowboy neu siwt astronaut, achos dyna oedd yn y newyddion yn y cyfnod, pobl yn mynd dynion yn mynd i'r gofod. A'i fam a'i dad wedi trio plesio, ac wedi cael siwt iddo fe. Ond y siwt oedd John Gower wedi cael, oedd siwt ac y bilc, sef y chwaraewr clarinet virtuoso, oedd yn enwog iawn wrth gwrs yn y 60au a'r 70au. Ac oedd e'n gwisgo rhyw het fowler, oedd gan fe stash a barf, a rhyw wasgod sparcli, a Drian a John yn Llanelli, yn gorfod mynd mas ar ddydd Nadolig i gwrdd â'i ffrindiau wedi gwisgo fel gofodwyr a chowboys, a fynte wedi gwisgo fel y dyn oedd yn arfer chwarae Stranger on the Shore. Wel ia, o'n i'n tristhau pam ddarllenes i'r stori, ond o'n i'n chwerthin hefyd meddwl am John Gower yn cerdded lawr Pwll Road yn gwisgo bowler hat ar ddiwrnod Nadolig. Ond na fo bosib bod o dal gyda fo, a bod o dal i wisgo'r. Siŵr fod o siwt wedi mynd chydig bach yn fach erbyn hyn. Da ni wedi sôn am y rhyddiaeth, a da ni wedi sôn am yr atgofion am Nadolig, a mae'n llyfr personol iawn os ga i ddeud, achos na fo, mae yna rhywun agos iawn at ti wedi rhoi cyfraniad ac yn sôn am un o arferion Nadolig eich teulu chi, felly gawn ni wrando ar Ian rwan yn deud i ddarn.
Y tro cyntaf i ni hongian uwchben Caerdydd ar noswyl Nadolig. Cyn i'r trefniant droi'n draddodiad teuluol. Eisteddai Saran fach, ddim ond hi, rhwng fy ngwraig newydd a fi. Gyda'i mam y bydde hi'n treulio i Nadoligau, ac felly dyma oedd fy Nadolig i gyda hi. Y flwyddyn ganlynol, ni'n 3 oedd yno eto, ond y tro hwn gyda addewid am frawd neu chwaer fach yn y flwyddyn newydd. Yna gyda'r blynyddoedd, wrth i ffair Nadolig canol y ddinas dyfu, bydyfodd yn teulu ni hefyd. Daeth Caspar ac yn ysyfu i hambygio'i gilydd yn sedd gyferbyn â ni. Os ti'n troi ni rown to laddau ti, Saran yn bygwth, syfu'n sgrechian, a Caspar wrth i fodd. Yr hen arfer bellach ar noswyl Nadolig yw gyrru o'r gorllewin i Gaerdydd a chodi Saran wrth i'r dydd dywyllu. Yn Winter Wonderland, rwy'n cerdded o gwmpas y stondina Tony Pale a darts, cadw pellter oddi wrth yr haunted house rhag ofn, ac edrych yn hiraethus ar y carosel sydd â chyffylau exotic ac enwau Cymraeg jocos. Pan nhw'n fach, y plant wrth i bodde cael reid ym mola Rudolf, a chwrlio trwy eira ffug, ond y dodgems piau bellach. Yna cyn ymlwybro, tuag at y gwesti cran yng nghanol y ddinas am chips a pizza, rhyw swper ola ar flwyddyn cyn trwco anrhegion a ffarwelio. Bydd ni'n prynu tocynnau ar gyfer yr olwyn fawr ac yn disgwyl ein tro. Un blwyddyn, bydd ymddangosodd rhyw yo-yo metal gwyllt yn lle'r olwyn ysgeiddig. Bu bron i gyngor Sir Caerdydd sbwylwn noswyl Nadolig ni'r flwyddyn honno. Ond fe ddysgwn nhw i gwers, a gwahodd yr olwyn yn ei hôl. Noswyl Nadolig sydet bu hi i'r teuluoedd bach fel yn teulu ni. A fri uwchlaw'r ddinas, fe dreulwn ni eiliad o lonyddwch. Moment dragwyddol o berthu, o barhad, wedi blwyddyn o fynd a dod. Tyfu iddyn nhw, heneiddio i ni. Cyn i'r olwyn droi unwaith yn rhagor. Cyn bo hir bydd y plant yn chwilio am eu holwynio nhw eu hunan, gan adael fy ngwraig a fi i siglo just ni'n 2 yn y gwynt uwchben y byd, rhwng Nadoligau ddoi a fori. Ac y tristwch a'r hiraeth, peth da bydd hynny, achos rhaid i'r olwyn droi. Nadolig llawn. Wel Elinor, ydych chi'n dal i siglo jyst chi'ch 2 yn y gwynt uwchben y byd? Mae'n gwmni gyda ni o hyd dwi'n falch i weid, ond ddim eleni wrth gwrs. Mae rhaid i ni hepgor yr olwyn eleni, ond bob blwyddyn i ni wedi wneud, a mae e wedi tyfu allan, wel, eithon ni tro cyntaf, achos o'n i wedi gweld bod olwyn ag mi eithon ag erbyn yr ail flwyddyn, pam na ewn ni eto, ac yn sydyn oedd e'n dod yn rhywbeth, ac erbyn nawr i ni gyd, pob un ohono ni, yn edrych mlaen i gael tro ar yr olwyn. A dwi'n cofio llynedd, a mae yna luniau o y teulu, y plant a Ian a fi, wrth iddyn nhw dyfu, ond y llun ola, y llun mwyaf diweddar sydd yn y llyfr, yw'r llun dynwyd llynedd. Ac fe eithon ni rownd gymaint o weithiau, o'n i'n meddwl fydden ni byth yn dod oddi ar yr olwyn. Ond mae e'n hwyl, a mae Saran yn ofni uchder, ac mi ydw i'n ofni uchder, ac mae'r 2 ohono ni yno, mae danedd ni yn dyn, yn cael yn danedd ni'n dyn, yn ofni, ond fydden ni ddim yn peidio mynd ar un cyfri, mae e'n ran o'n traddodiad Nadolig ni. Felly ti'n ofn uchder ac eto ti'n rhoi dy hun drwy'r profiad i gychwyn y Nadolig. Tydyn agosach at ddiwrnod y Nadolig ei hun. Na fo, mae gen bob teulu, mae'n siŵr, i arferiad bersonol nhw eu hunan. Gai jyst dweud wrth bobl ynglyn â arferiad teulu Tudur Dylan Jones, sef nad oedd y Nadolig, neu'r paratoadau ar gyfer Nadolig, yn dechrau tan yr 11 ar 15
o ragfyr. Pam, Dylan? Wel ie, ddoe oedd paratoadau Nadolig yn digwydd yn Rhe Hywel, Lôn Garch Uchaf Bangor. A na fo, ers i ni gofio, dyna'r dyddiad, o'n i'm yn cael rhoi dim byd fyny tan y dyddiad yna, achos dyna oedd ac ydy dyddiad penblwydd yn had. Ac felly oedd na edrych mlaen yn fawr at y penblwydd, dim i gael rhoi anrhegion i'n had, ond i gael gweld yr addurniadau a'r trimmings yn mynd fyny. Dwi jyst yn dychmygu pam mynd, pebeth hapus i chi, come on, ni eisiau rhoi addurniadau fel yna. O'n i'n diawlio bod o'n di cael ei eni ar Ragfyr y cynta. Bod ni'n gallu rhoi addurniadau. O'n i'n gweld pobl eraill yn rhoi yr addurniadau lot rhy gynnar. Rhagfyr y degfed. Llawer rhy gynnar. Ond tid nôl at ti rwan. Pa rhyw arferion nadoligaidd teuluol ella oedd gennych chi a sydd wedi cario ymlaen? Wel, gosh, dyn ni ddim yn bobl am wneud lot gormod o bethau. Un o'r resymau pam yn bod ni'n wneud y busnes olwyn fawr yma yw achos bod Saran yn byw yng Nghaerdydd ac i ni'n byw yng Caerfyrddin. Ac felly i ni'n gwybod bod ni'n anelu at rhywbeth penodol ar noson Nadolig pan ni'n gweld Saran. A mae'n hwyl i wneud, bod ni'n ofni. Ond mae'n bethau fel gwisgo cyn mynd i agor anrhegion. Y peth arall yw bod mae Sion Corn yn dod â 3 ffeth i bawb, achos bod y baban Iesu wedi cael 3 ffeth air a Thysamer. Dwi ddim wedi cael air Thysamer eto, ond dwi'n dal i ddisgwyl. Ac felly mae'r arferiad hwnnw o gael 3 anreg o'r Sion Corn yn rhywbeth sydd wedi para. A nid dim ond gyda ni yn tu ni, ond mae'n wir yn hi Iwan Pris ac yn hi Geraint Ew hefyd, dwi'n meddwl, bod 3 anreg yn dod wrth Sion Corn. Ac wrth gwrs, wrth i'r blynyddoedd fynd yn ei blaen, mae rhywun yn chwarae'r system ynddyn nhw wrth fynd yn hun. Pa mor fawr neu mor ddrud gall yr anregion yma fod i fod yn dderbyniol ac i ddod o dan y busnes 3 anreg yma. Os o'n nhw'n mynd yn ddrud, o'n nhw'n mynd yn, mae hwnna'n eitha drig, felly mae hwnna'n cyfri am 2 anreg neu rhywbeth felly. Oes na ryw reol ysgrifenedig yn chi fel bod chi'n yn ffrio, neu ydych chi yn dod ymlaen efo'ch gilydd yn dda? Nid y blant y gilydd, mae'n hollol iawn. Wel, o'n i sôn ynglyn â'r amrywiaeth yma, a un o'r darnau nes i fwynhau oedd darn gwahanol iawn gyn Sian Norddi, achos na fo, ti di rhoi perffaith ryddid i, a mae hi di mynd at wyl y geni yn llythrenol ynddo. Llythrenol. Sian wedi rhoi genedigaeth yn ystod cyfnod y Nadolig, a nid dim ond hi, ond aelodau eraill i theulu hi hefyd. Ac felly mae gwyl y geni yn llythrenol yn golygu rhywbeth penodol i Sian. Beth sy'n ddiddorol yw bod nes i ofyn i bobl naill ai i gyfrannu darn o farddoniaeth neu darn o ryddiaeth. Ac o'n i'n gofyn i rai yn wneud naill neu'r llall, neu o'n i'n rhoi dewis i rai eraill. Ond, does na neb wedi dyblygu y profiad. Hynny yw, mae profiad pawb o'r Nadolig yn unigryw ac arbennig. A dyna pam i ni'n anwyl o'r Nadolig, dwi'n meddwl. Mae'n rhan o'n prifio ni, mae'n rhan o'r ffordd i ni wedi cael yn magu. Mae'n rhan, a os gyda ni frodyr a chwiorydd, yna mae gyda ni hanes a phrofiad i ni'n rannu gyda yn teuluoedd ni. Mi ath yn dipyn o beth gyda'n mrodyr i bod rhaid gwisgo pants Nadolig a sanau Nadolig am gyfnod. Dwi ddim yn gwybod os ydyn nhw'n dal i wneud hwnna, a fechgyn, allai jyst dweud, dwi ddim eisiau gwybod. Wel, o ti sôn ynglyn â rhannu'r profiad. Un o'r profiadau fama sydd wedi cael ei rannu ydy profiad Elin Meek, a da ni yn cynnal hwn o dan nawdd Barddas, ond hefyd, da ni yn croesawu nifer o aelodau'r Priordy i'n plith ni ar gyfer y Lansiad yma. A mae yna gyfeiriad penodol at y Priordy bod Elin Meek, dyna pryd oedd hi'n Nadolig hi'n cychwyn, oedd cael sgript drama'r geni. A wrth gwrs,
gwybod pwy oedd pwy ac yn y blaen, a dysgu'r darn. Yr darn yn hyfryd yn di. Ac wrth gwrs yn y priordy, ges i yn nadoligau, ac felly o'n i'n gwybod pan oedd yr gwasanaeth Nadolig wedi digwydd yn y priordy, o'n i'n gallu symud mlaen at y cam nesaf. Mae gan Ceri Wyn gerdd sydd yn sôn am hynny, tua diwedd y gyfrol, ynglyn â'r broses yna, a'r disgwyl yna, ac onid yw amser yn arafu yn mis Rhagfyr, achos ar Rhagfyr y cynta, allwn ni ddim credu bod Rhagfyr y 50 yn mynd i ddigwydd, yn enwedig pan yn ni'n blant. Ac felly mae cripian mlaen at y Nadolig, ddiwrnod wrth ddiwrnod, mae e bron yn arteithiol, mae e'n flasus o arteithiol falle. Ond ie, y sioe yma yn y priordy le oedd rhywun yn chwarae rhan angel neu mair neu beth bynnag dyna'r math o roles fydden ni'n cael. Mae'r mab wedi bod yn asyn wrth gwrs. Mae e hefyd wedi bod yn Steven Spielberg, achos fel wyt ti'n gwybod, Dylan, mae Betty Wyn yn sgrifennu y sgriptiau mwyaf anhygoel ar gyfer y sioe yn Nadolig. Ac felly, i ni'n mynd i bob cwr o'r byd yn aml iawn, a yn aml iawn mae'r stori, nid dim ond bod y stori draddodiadol yn rhyw ganolbwynt hyfryd, un profiadau ni o wasanaethau Nadolig yn y priordy. Ond wrth gwrs mae'r sioeau cyfoes yma sydd yn tynnu ar digwyddiadau cyfoes, digwyddiadau heddi yn rhan ohono fe hefyd. Ac oedd eleni yn ddim siom, nag oedd. Gafon ni yn gwasanaeth Nadolig ni ar y cyfryngau cymdeithasol ac drwy Zoom. Ac fe welon ni, oedd na drafod ar corona yn y sioe. Eto fyth, fe gafon ni'n difannu. Wel ia, os ydych chi eisiau, mae dau beth, os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn i Elinor, Malaw wedi'ch atgoffa chi, croeso i chi roi o ar y chat, fel gallwn ni fod yn gofyn y cwestiwn i Elinor. Ond o ti'n sôn fanna am ddramar geni, a wrth gwrs fe gewch chi weld, gan bod o'n wedi bod yn rhithiol eleni, mae modd i chi weld, os nad ydych chi wedi weld o, ar sianel YouTube Priordy. Ond dwi eisiau mynd â ti nôl. A fes ti'n mair? Wy'n dweud yn y llyfr, fues i'n mair fwy o weithiau nad sy'n weddus. Dwi'n meddwl mae slim pickings oedd hi pan o'n i'n yn ifanc. Oedd na ddim gymaint o ferched, dwi'n meddwl, yn bracet oedran ni. Felly dwi wedi bod yn mair draddodiadol, dwi wedi bod yn maru mewn fersiwn mwy diweddar gyda Llyr Hughes Griffiths fel Joe. Dwi wedi bod yn, sawl gwaith, do. Wel, gan ni fynd yn benodol at ambell i ddarn yn fan hyn. Dy ddarn di ar y cychwyn. Mae dy gyfraniad di, o ti yn rhoi rhyw fath o ryw damed o ragymadrodd bach, o mae hwnna yn gyfraniad i hun. Gyda llaw, ti'n cyfri hwnna fel un o'r 25? Nagwyt, wel, mewn ffordd, mae'r Nadolig yn cychwyn, allai ti ddeud, ddiwedd mis Tachwedd, achos allwch chi ddarllen yr rhagymadrodd cyn cyrraedd mis Rhagfyr i hun. Be oedd y darn cynta gyrhaeddodd? Pwy nath anfon i ddarn cynta un? Pwy nath ymateb gyflyma? Wel, dwi'n meddwl, a dweud y gwir, o droi at rhif 1, dwi'n meddwl mae Myrddin ap Dafydd gyflwynodd gynta. Ein harchdderwydd, mi gafodd Seren Aur. Wel, chwarae teg iddo fo. Ac wrth gwrs, o'n i'n gofyn i bobl i ysgrifennu yng nghanol haf yn doeddwn. O'n i'n gofyn i bobl i feddwl am y Nadolig pan oedd hi'n boeth. A wrth gwrs eleni, o'n i'n gofyn iddyn nhw, a falle gallai hwnna fod wedi bod yn amhosib neu yn anodd, ond eleni o'n i'n gofyn iddyn nhw ddianc o'r fan lle roedden nhw, ac felly doedd e ddim yn anodd i gael bobl i gyfrannu. Dwi'n meddwl oedd pobl ond yn rhy falch i gael cyfle i ddianc o'r reality bizar yma i ni wedi byw drwyddo fe yn ystod 20. Be oedd yr anrheg Nadolig gorau i ti gael erioed? Dwi wedi preimio un neu ddau gwestiwn iddi,
Ond dwi'n di premio hwnna, mae hwnna wedi cael ei daflu ati yn ddirybydd llwyr. Dwi ddim yn gwybod, ond dwi'n mynd i ddefnyddio ateb ddefnyddus ar gyfer rhywbeth arall, sef yr ymateb gorau i anreg Nadolig yn tŷ ni oedd pan oedd dad brynu soffa i mam. Wel, ag oedd na ddwy gader hefyd, ond oedd y soffa'n anferth. Ac oedd hi just yn mynd trwy'r llawr ynglyn â'r soffa yma, oedd hi'n ffili credu, ac oedd yn soffa lleder. A dwi'n sôn am y soffa fel mae'n digwydd yn y gyfrol gwirionedd, achos wy'n sôn am glirio'r tŷ, ac mae'r soffa erbyn hynny, a soffa yma nath wneud i mam, wel, fel yn gweud, oedd na lot o weiddi yn tŷ ni. Erbyn i ni fod yn barod i glirio'r tŷ, oedd y soffa wedi mynd yn hen ac yn druenus, ac oedd e wedi rwygo, ac o'n i'n gorfod llusgo'r soffa mas o'r tŷ, ac o'n disgrifio'r soffa fel bod y soffa yn rhoi o lwynion e mewn yn y tarmac, bod e ddim eisiau gadael y tŷ, bod e eisiau aros yn y tŷ. A'r soffa'n cael ei adael ar ochr yr hewl, ynghyd â'r hen biano honky-tonk oedd gyda ni, yn canu'r blues, yn aros i'r dynion y bins i ddod i gymryd y soffa yma. Oedd yn ran mor wych o Nadolig. Dro arall, yr anreg nath wneud i ni chwerthin fwyaf oedd mam wedi cael bocs, ac oedd e'n bocs mawr, ac oedd e'n edrych fel bocs meicrodon. Nawr, gweddol newydd oedd meicrodons ar y pryd, ac oedd hi yn meddwl mae meicrodon oedd yn y bocs, a'n had oedd wedi prynu hwn, a oedd yn had yn rybys ar brynu anregion, heblaw am y soffa. Beth bynnag, felly dyma hi'n dechrau agor y bocs, a llai weld hi nawr, oedd hi'n agor y bocs a mynd, wi'n gwybod beth yw hwn! A fe gorodd i fe, a plicio'r tatws trydanol oedd e. Ac oedd hi'n ffili gweud dim byd. Ac oedd hi byth yn bryn o eiriau, mam, ond oedd hi'n ffili gweud dim byd. So, mewn gwirionedd, oedd gweld pobl eraill yn cael anregion a'r ymateb o'n nhw'n cael yn llawn gymaint o anreg, achos dwi ddim yn cofio mewn gwirionedd pethau dwi wedi cael, ond dwi yn cofio'r soffa a'r plicio'r tatws. Ac oedd dy dad yn meddwl bod o wedi cael brenwyf. Oedd yn had yn meddwl bod e wedi gwneud stroken. Achos oedd ganddyn ni blicio'r tatws, o'ch chi'n rhoi'r tatws yn y bowlen, ac o'ch chi'n troi, ac oedd angen bôn braich, eitha tipyn o fôn braich i droi'r tipyn teclyn yma. Ac oedd e'n eitha, oedd e wedi brifo, achos wedodd e, ond o'n i'n meddwl bod e'n sofio dy fraich di. Dyna ni. Na fo. Wel, i newid cywair yn llwyr, da ni yn mynd i wrando ar y trydydd cyfraniad, sef cyfraniad Mari George, y bachgen heb enw. Y bachgen heb enw. Henod iawliaf ein dolyg, herio'r moyn sy'n chwarae mig. Cofiaf bod rhagfyr brafiach yn bod, un y bachgen bach. Pan oedd tinsel lliw melyn i ni'n air, a'n llwybrau'n wyn. Y nos yn llenwi ei nen, a siwrwd gwyrth un seren. Ied iawliaf y coed dolyg, rhai braf a dol ar ei brig, a diawlio rhai sy'n dilyn hyn dwrw dall stori dyn. O am ei troi, a rhoi rhin Iesu ymlas ei heisyn, a rhoi'r bachgen heb enw'n frenin oes i'w rhagfyr nhw. Wel, gai ddiolch i Mari am i chyfraniad hi. A tra da ni yma, dwi'n meddwl bod o werth i bawb sy'n yma, rei sy'n heb gael copio'r llyfr eto, i glywed pwy ti di llwyddo i ddenu i gyfrannu i'r llyfr. Myrddin ap Dafydd, Greg Mewes, John Gower, Mari George, Idris Reynolds, Marian Loeffler, Rhys Iorwerth, Kasia William, Ian Rowlands, Menna Elfyn, Griffith Owen, Sian Orddi, Aneirin Caradog, Tom Morris, Osian Wyn Owen, Annie Llun, Lowry Halfcock, Caryl Bryn, Elin Meek, Jim Parknest, Mereri Topwood, Annes Glyn, Llyr Gwyn Lewis, Ceri Wyn Jones, Manon Steffan Ross. Dipyn o line-up. A phawb yn fwy na pharod
i gyfrannu at y gyfrol hon. Ac fel, allwch chi ddisgwyl, mae yna chwerthin, a mae yna beth hireth a thristwch hefyd. Stori Manon Steffan Ross ar ddiwedd y gyfrol yn sôn am ddoli oedd hi eisiau, ac oedd hi eisiau bod fel ei mam yn magu babi. Ac wrth gwrs, yr hireth yn fwy o bod nad yw ei mam gyda hi bellach, wrth gwrs, a'r cof am hynny, yn gysur am hwnni ar un lefel yn dyfe, ond yn codi hireth. Y bydde Barddas yn deud wrtho ti, yn codi'r ffôn i ti tua mis Chwefror, Mawrth, Ebrill, ac yn gofyn, Elinor, ti'n meddwl allan ni gael llyfr bach Nadolig 2? Be fysa dy ymateb di? Gosh, ie, na re. Wy ddim yn gwybod. Hynny yw, mae'n ddigon o straeon yn dos. I ni di rannu straeon fan hyn ti a fi heddi. A dwi'n gwybod bod yna bobl, wel, wy'n gallu gweld wrth rai o'r negeseuon yma, mae yna bobl gyda'i storis nhw hefyd, a dyna beth sy'n wych am Nadolig, yw wrth gwrs mae gan bawb i storis, a dyna pam bod i ni gyd yn mynd trwy'r un profiad mewn ffordd, a bod yn brofiad personol, ac yn hynny o beth mae yn ardderchog. Pam ddim gweud Llyfr Bach Nadolig 2? Ti'n mynd i ddyfaru te? Wel, da ni'n gweld ambell i neges yn dod fewn, da ni'n gweld drian o seren Siwena, rioed wedi cael bod yn mair, a hefyd mae hi'n deud bod hi wrth ei bodd efo'r kitchen gadgets hefyd. A chwarae teg i beth yw un, mae wedi rhoi y link YouTube i fyny, os ydych chi eisiau mynd i weld oedfa Nadolig, Ysgol Sul Priordy. Felly mae yna dipyn o negeseuon mae rhywun angharad, angharad wedi gwrthod bod yn mair a mynnu bod yn Joseph. Mae angharad o flaen i hamser chwarae teg iddi. Da iawn. Na fo, pam lai. Ond y cwestiwn yw, a gafodd angharad fod yn Joseph? Wel, ie, da ni eisiau gwybod. Da ni eisiau gwybod wan. Ie, a phwy oedd mair. A ydy mair yn gwybod mae ail ddewis oedd hi ar gyfer bod yn mair. Mae yna gwestiynau mawr sy'n angen ei hateb. Nes i gael pen eliffant i Nadolig. OK, reit. Llai esbonio hwnna. Weithiau, so mae'r neges yma wedi dod wrth fy merch sydd yn gwylio yn ystafell arall. Felly dim ti gafodd y pen eliffant? Na, so fi gafodd, ond mae'n gwylio gan ddefnyddio'n enw i, mae'n amlwg. Ond weithiau mae Sion Corn, os nag yw rhywun, y reol yw, os nag yw rhywun yn gallu meddwl am drydydd anreg, maen nhw'n cael dweud, a gaf i surprise yn lle. Wel, un flwyddyn, mi gafodd syfi ben eliffant i hongian uwch ben ar y wal yn ei stafell wely hi, a mae'r pen eliffant yn dal i fod ar y wal yn ei stafell wely hi. Ffach o surprise weda i. Wel, dwi eisiau gofyn i syfi, ydy wedi dod dros y profiad? Drian ohono ti syfi. Wel, gai ofyn i ti, Elinor, i gloi. Da ni wedi cael blas arbennig ar y llyfr yma o dy ragymadrodd di sydd yn rhan bwysig iawn o'r gyfrol ac yn un o'r 26 o gyfraniadau. Mae yna rei yn trio deud bod hyd y Nadolig yn diflannu yr hynna mae rhywun yn mynd. Ond wyt ti'n gwybod bod hynny ddim yn wir. Felly, pa tips fysa ti yn ei roi i bobl sy'n isio cadw hyd y Nadolig yn fyw? Gosh, ie, nawr te, dwi ddim yn gwybod, achos dwi ddim yn gwybod beth yw'r ateb i hwnna. Ni gyd dwi'n gwybod yw bod fi'n mwynhau'r disgwyl, yr aros, at ddiwrnod dolig. Dwi'n mwynhau'r ffaith bod pobl yn dod ynghyd fel arfer. Dwi'n mwynhau'r ffaith bod y byd yn arafu, ac i fi, dyna yw hyd y Nadolig. Un o'r hoff linellau i mewn cyfrol erioed yw cyfrol gyhoeddwyd gan Was Gomer flynyddoedd yn ôl i blant. Stori Nadolig Gito a Gwyn, dwi'n meddwl, rhywbeth felly. A Gito yn fachgen oedd ganddo fe arthfach wen,
Ac dim ond fe oedd yn gallu gweld bod yr arth yn fyw, a Gwyn oedd enw'r arth. Dwi'n meddwl falle mae Elen Meek nath gyfieithu y stori. Beth bynnag, mae'n gofyn i Sion Cor, allu di ddod a eira i Gwyn, gan bod Gwyn heb weld yr eira. A dyma Sion Cor yn dweud, wel, mae rhaid i ti feddwl am bobl eraill yn ystod y cyfnod nesaf yma. A dyma mae fe'n gwneud, a mae fe'n creu anregion i bob un o'i deulu fe. Ac wrth iddo fe fynd i gysgu ar noson Nadolig, mae yna frawddeg, a mae'n neud i fi grio ar noson honno, daeth hyd y Nadolig i di gyto a Gwyn, a mae'r plu eira yn dechrau disgyn. Achos go iawn, oedd dim ots bod hi'n bwrw eira, ond mi oedd e wedi meddwl am bobl eraill a wedi bod mewn cyfnod o gariad yn y cyfnod hyd at y Nadolig. A dwi'n meddwl mai dyna yw hyd y Nadolig. A gobeithio y daw hyd y Nadolig i di pob un ohono ni dros y cyfnod nesaf yma. Sy'n isio ffordd well o werthu'r gyfrol yma. Llyfr Bach Nadolig. Os ydych chi eisiau rhyw chydig bach o hyd y Nadolig, newch ati i brynu y gyfrol yma. Fel sonio ni ac fel nath Osian sôn, ar werth yn eich siopa llyfrau lleol. A mi gewch chi newid o ddecpunt. Meddyliwch, na chi fargen, gewch chi newid o ddecpunt. Gai ddiolch o waelod calon i ti, Eleanor, am ddau beth. Am yn difyru ni yn ystod y 3/4 awr dwytha yma, ond yn fwy na hynny hyd yn oed, am fynd ati i gasglu y trysora bach yma, a gallwch chi ddefnyddio fel calendar advent o flwyddyn i flwyddyn. Wedyn, ydy Alaw eisiau dod yn ôl? Reit, mae'n ymddangos fel mae'n cael ei henwi. Magic. Diolch yn ofnadwy i'r ddau ohonych chi am eich amser chi hen yma. Dwi wedi bod wrth y modd yn clywed a dwi wedi bod yn chwerthin, dda bod fi ar miwt, yn chwerthin i'n clywed yn hanesion. A wedi cael fy atgoffa hefyd, o'n i'n fair un tro, dwi'n meddwl o'n i ryw 7 oed, ond stori mam ydy bod Joseph wedi cael sterics ar llawr y capel yn gwrthod dal fy llaw i. So, fel ydych chi'n dweud, mae pawb a'i stori, ac diolch o galon, dwi wrth fy modd efo'r llyfr yma. Llongyfarchiadau mawr, di'r llyfr ddim byd i wneud efo fi, o gwbl, llongyfarchiadau mawr i cyhoeddiadau Barddas, a'r alaw arall sydd gyda ni efo Barddas, llongyfarchiadau mawr i chi ac i Eleanor hefyd, a diolch Tudur Dylan am fod hefo ni, a mae wedi bod mor hyfryd yn gweld yr holl sgwrsio yma yn y chat hefyd. Diolch i bawb am ddod, a gobeithio bod chi wedi mwynhau. Ac am y tro, mi fyddwn ni'n ffarwelio hefo chi tan y tro nesaf. Nos da. Nadolig llawen! Nadolig llawen i chi gyd.